Le royaume du divin fiat chez les créatures. Le livre du ciel. Tome 33. Et il devait posséder les mêmes qualités pour se refléter dans la création et la maîtriser. En fait, s'il n'avait pas un œil capable de voir, comment pouvait-il jouir de la lumière du soleil et la prendre quand il en voulait? S'il n'avait pas des mains et des pieds pour parcourir la terre et prendre ce qu'elle produit, comment pouvait-il s'appeler roi de la terre? S'il n'avait pas d'organes respiratoires pour respirer l'air, comment pouvait-il l'utiliser? Et ainsi de suite. C'est pourquoi avant de créer l'homme, nous avons regardé toute la création et dans un excès d'amour nous nous sommes exclamés. Comme nos œuvres sont belles. Mais l'homme sera l'œuvre la plus belle. Nous allons tout centraliser en lui. Ainsi nous retrouverons la création à l'extérieur et à l'intérieur de lui. Et en le façonnant, nous avons enfermé en lui le ciel de la raison, le soleil de l'intelligence, la rapidité du vent dans la pensée, la force de caractère dans la volonté, le mouvement dans l'âme où nous avons contenu la mer de grâce, l'air céleste de notre amouré, tous les sens du corps comme la plus belle floraison. Oh! Que tu es beau, homme. Mais nous n'étions pas encore satisfaits. Nous avons placé en lui le grand soleil de notre volonté. Nous lui avons fait le grand dos de la parole. Afin qu'il puisse par des actes et avec des paroles être l'éloquent narrateur de son Créateur. Ainsi il est devenu notre image. Et nous prenons plaisir à elle enrichir de nos plus belles qualités. Mais cela ne suffisait pas encore. Dans notre amour exubérant envers lui, notre immensité le retrouvait partout. À chaque instant, notre omniscience le cherchait partout. Notre puissance le soutenait jusque dans les fibres de son cœur en l'amenant partout dans nos bras paternels. Notre vie et notre mouvement. Palpiter dans son cœur. Respirer dans son souffle. Travailler dans ses mains. Marcher dans ses pieds jusqu'à se faire un tabouret sous ses pas. Notre paternelle bonté, afin de mettre notre cher fils en sécurité, fit en sorte qu'il ne pourrait pas être séparé de nous, et nous de lui. Qu'est-ce que nous aurions encore pu faire et que nous n'avons pas fait? C'est parce qu'il nous avait beaucoup coûté que nous l'aimions autant. Nous avions déboursé pour lui notre amour, notre puissance, notre volonté et fait usage de notre sagesse infinie. Nous ne demandions rien d'autre que son amour. Qu'il puisse vivre librement dans notre volonté et qu'il reconnaisse combien nous l'avons aimé et tout ce que nous avons fait pour lui. Telles sont nos prétentions amoureuses qui aura la cruauté de nous les refuser. Mais hélas, il y en a malheureusement qui nous les refusent et forment ainsi des notes douloureuses dans notre amour. Par conséquent, sois attentive et que ton vol dans notre volonté soit continuel. 3. Ensuite je continuai ma ronde dans la création. Incapable de faire autre chose, j'offris l'extension du ciel à Dieu afin de l'adorer. Le scintillement des étoiles en guise de profonde génuflexion. La lumière du soleil pour l'aimer. Mais en faisant cela je me disais, mais le ciel, les étoiles, le soleil ne sont pas des êtres animés. Ils n'ont pas de raison et ne peuvent pas faire ce que je veux. Et mon bien-aimé Jésus,
toujours aimable, ajouta. 4. Ma fille. Avant de faire la création, il a fallu que notre volonté le veuille et le décide. Lorsque notre volonté l'a voulu, elle a converti en œuvre ce qu'elle voulait. De sorte qu'en chaque chose créée, il y a notre volonté, qui veut et qui agit, et qui reste toujours dans l'acte de vouloir et d'agir. De sorte qu'en offrant à notre suprême majesté le ciel, le soleil, etc., la créature n'offre pas la chose matérielle et superficielle qu'elle voit, mais le vouloir et l'action de la volonté de Dieu qui se trouve en chaque chose créée. Et si ces choses n'ont pas la raison, il y a en elles une raison divine, un vouloir et une œuvre de la volonté de Dieu qui anime toutes choses. En les offrant, la créature nous offre l'acte le plus grand, la très sainte volonté. Les œuvres les plus belles, non pas interrompues, mais continuelles, en quoi se trouvent les plus profondes adorations, l'amour le plus parfait, la plus grande gloire que la créature puisse nous donner, par le moyen du vouloir et de l'action de notre volonté dans toute la création. Le ciel, les étoiles, le soleil et le vent ne disent rien. Mais ma volonté et la tienne disent que nous voulons les utiliser, et cela suffit. J'ai l'impression que je pourrais nager dans l'abîme immense de la divine volonté. Je suis trop petite et je n'arrive à prendre que quelques petites gouttes. Le peu que je prends reste avec moi, mais inséparable du fiat suprême dont je ressens le caractère inséparable de tous ces actes. Ô divine volonté, tu aimes tellement celle qui vit en toi que tu ne veux ni ne peux rien faire sans la participation de celle qui vit déjà en toi. Tu dis dans l'enthousiasme de ton amour. Ce que je fais, tu dois le faire aussi, toi qui vis en moi. Il me semble que tu ne serais malheureuse si tu ne pouvais pas dire. Je fais ce que fait la créature et elle fait ce que je fais. Mon esprit était perdu dans la divine volonté et je ressentais ces liens. Alors mon doux Jésus répéta sa petite visite dans mon âme et il me dit, « Petite fille de mon vouloir, tu dois savoir que l'inséparabilité de ma volonté pour la créature qui vit en elle est si grande, que rien de ce qu'elle fait au ciel et dans la création ne se fait sans la participation de celle qui vit en elle. Le corps possède l'inséparabilité de ses membres. Tous les autres membres participent à ce que fait l'un d'entre eux. Ainsi la créature qui vit dans ma volonté devient l'un de ses membres. Tous les deux ressentent leur inséparabilité, ce que l'une fait, l'autre le fait aussi. C'est pourquoi ma volonté se réjouit au ciel et enchante toute la cour céleste en faisant connaître des joies inouïes sur la terre à la créature qui vit dans son vouloir. Elle développe ses œuvres. Elle sanctifie et renforce sa vie, et elle remporte autant de conquêtes que d'actes, de battements de cœur, de paroles, de pensées et de pas, que la créature accomplit dans ma volonté. Au ciel, les bienheureux participent aux œuvres et aux conquêtes que ma volonté remporte sur la terre dans les âmes qui vivent en elle. Les bienheureux ressentent l'inséparabilité de leurs actes et le bonheur de ma volonté conquérante. Ceci leur procure des joies nouvelles, les merveilleuses surprises que mon fiat conquérant s'est donné aux créatures. Ce sont les conquêtes d'une divine volonté.
Ainsi les bienheureux qui vivent déjà en elle les ressentent comme autant de nouvelles mers de bonheur. Le ciel se sent inséparable du souffle même des créatures qui vivent dans ma volonté sur la terre. En vertu de cette volonté, les créatures ressentent l'inséparabilité des joies et des bonheurs du ciel, et la paix des saints. La fermeté et la confirmation dans le bien sont converties en nature. La vie du ciel coule dans ses membres mieux que le sang dans ses veines. Tout est inséparable pour la créature qui vit dans ma volonté. Que ce soit du ciel, du soleil ou de toute la création, rien ne peut se séparer d'elle. Tout semble lui dire, nous sommes inséparables de toi. Les souffrances même que j'ai endurées sur la terre, ma vie, mes œuvres, lui disent toutes, nous sommes à toi. Elles entourent la créature, l'investissent, occupent le poste d'honneur et s'attachent à elle de façon inséparable. C'est pourquoi la créature qui vit dans mon vouloir se sent toujours petite. Car en ressentant son inséparabilité des grandes et innombrables œuvres de mon amour, de ma lumière et de ma sainteté, elle est véritablement toute petite au milieu de toutes mes œuvres. Mais elle est une petite fortunée, aimée de tous. Elle parvient même à donner au ciel des beautés, des conquêtes et des joies nouvelles. Par conséquent, si tu veux tout avoir, vis toujours dans mon vouloir et tu seras la plus heureuse des créatures. Je suis dans les vagues éternelles du divin fiat. Mon pauvre esprit ressent son doux enchantement, sa puissance et sa vertu opérative, qui me font faire ce qu'il fait. Il me semble qu'avec son œil de lumière, il donne vie à toutes choses et qu'avec son empire il règne sur tout. Rien ne lui échappe, pas même un souffle. Il donne tout, il veut tout, mais avec tant d'amour que cela en est incroyable. Et le plus stupéfiant, c'est qu'il veut que la créature sache ce qu'il fait afin qu'elle soit inséparable de lui-même et qu'il lui fasse faire tout ce que fait la divine volonté elle-même. Je demeurais sous le charme. Si mon doux Jésus n'était pas venu me secouer en me faisant sa petite visite, je serais resté là Dieu sait combien de temps. Mais toute bonté et amour, il me dit: ma bonne fille, ne sois pas étonnée. Tout est possible pour celle qui vit dans ma volonté. Il existe un amour réciproque entre Dieu et la créature à tel point que la petitesse humaine en arrive à vouloir et à faire les actes de Dieu. Elle les aime tant qu'elle donnerait sa vie pour défendre, aimer et donner toute la gloire, la première place d'honneur à un seul de ses actes divins. En échange, Dieu fait sien les actes de la créature. Il retrouve en eux lui-même la fougue de son amour et la grandeur de sa sainteté. Oh, combien il les aime! Et dans cet amour réciproque, ils s'aiment tellement qu'ils demeurent prisonniers l'un de l'autre, mais d'un emprisonnement volontaire, qui les rend inséparables. Ils sont heureux. Dieu qui se sent aimé et trouve sa place dans la créature et elle, se sent aimée par Dieu et occupe sa place dans l'être suprême. Il n'y a pas de plus grand bonheur pour la créature que de pouvoir dire qu'elle est certaine d'être aimée par Dieu. Il n'y a pas de plus grand bonheur pour nous que d'être aimés par celle que nous avons créée dans le seul but de nous aimer et d'accomplir notre volonté.
La créature qui vit dans son Créateur voudrait que tous l'aiment et le reconnaissent. En vertu du divin fiat qui l'anime, elle veut rappeler tous les actes des créatures en Dieu afin de pouvoir lui dire « Je vous donne tout et je vous aime ». Elle s'unit à la pensée du divin vouloir pour chaque intelligence, à son regard pour chaque œil, à sa parole pour chaque voix, à son battement pour chaque cœur, à son mouvement pour chaque acte, à son pas pour chaque pied. Y a-t-il une chose que la créature qui vit dans ma volonté ne veuille pas me donner? Elle veut tout me donner. C'est pourquoi elle dit à ma volonté: j'ai besoin de posséder ton amour, ta puissance, afin d'avoir un amour qui puisse te dire « je t'aime » pour toutes les autres créatures. Notre volonté trouve ainsi en elle l'amour et l'échange de tous les actes des créatures. Oh, ma volonté, quelle puissance tu accordes à l'âme qui vit en toi! C'est un labyrinthe d'amour dans lequel la petitesse humaine se sent submergée par l'amour. Et l'âme ressent le besoin de répéter son petit refrain. Je t'aime, pour exprimer le grand amour que ma divine volonté lui donne. Notre vie est une histoire d'amour ab aeterno. Et elle doit être celle de l'âme qui vit dans notre volonté. Il doit y avoir entre elle et nous un accord propre à former un seul acte et un seul amour. Ma bienheureuse fille, je veux que tu saches combien nous aimons les créatures et que nous déversons continuellement sur elles notre amour. Notre premier acte de bonheur, c'est aimer et donner de l'amour. Si nous ne donnons pas d'amour, notre être suprême manque de souffle, de mouvement et de nourriture. Faute de donner de l'amour et d'accomplir des actes d'amour, nous arrêterions le cours de notre vie divine, ce qui ne peut pas être. C'est ce qui explique nos trouvailles et nos stratagèmes d'amour, qui sont innombrables, pour aimer sans cesse non seulement en parole, mais aussi en fait. C'est ainsi que nous avons créé le soleil qui donne à tous sa lumière et sa chaleur. Il transforme la face de la terre pour donner aux plantes couleurs, parfums et douceur. Il n'est rien où le soleil ne produise son effet. Il amène la semence à maturation afin de nourrir l'homme et de lui donner le plaisir de saveurs innombrables. Notre être suprême se réserve la part la plus noble de l'homme, c'est-à-dire l'âme. Nous organisons et nous façonnons son intérieur. Mieux que la lumière du soleil, nous plaçons la semence de la pensée dans son intelligence, la semence de la mémoire dans sa mémoire, la semence de notre volonté dans la sienne, la semence de la parole dans sa voix, la semence du mouvement dans ses œuvres, la semence de notre amour dans son cœur, etc. Si la créature est attentive à notre œuvre dans le champ de son âme, car nous ne retirons jamais notre divin soleil, qui brille au-dessus d'elle de jour comme de nuit, mieux qu'une tendre mère pour la nourrir, la réchauffer, la défendre, travailler avec elle, la couvrir et la cacher dans notre amour. Alors nous aurons une magnifique récolte qui servira à la nourrir avec nous, à louer notre amour, notre puissance et notre sagesse infinie. Mais si la créature n'est pas attentive à notre action, notre semence divine est étouffée.
elle ne produit pas le bien qu'elle possédait. La créature demeure à jeûne, sans nourriture divine, et nous restons à jeûne de son amour. Comme il est triste de s'aimer sans pouvoir récolter. Mais notre amour est tel que nous n'abandonnons pas. Nous continuons à l'éclairer et à la réchauffer tout comme le soleil qui ne se fatigue pas de donner sa lumière. Même s'il ne trouve pas de plantes ni de fleurs où jeter la semence de ses effets. Oh! Que de bienfaits pourrait donner le soleil! S'il ne trouvait pas tant de terre stérile, pierreuse et abandonnée. De la même manière, si nous trouvions plus d'âmes qui feraient attention à nous, nous pourrions donner tant de bienfaits qui transformeraient les créatures pour en faire sur terre des saints et des images fidèles de leur Créateur. Mais en vivant dans notre divine volonté, la créature ne risque pas de ne pas recevoir notre semence quotidienne et de ne pas travailler avec son Créateur dans le champ de son âme. C'est pourquoi je te veux toujours dans mon fiat. Ne pense à rien d'autre pour que nous ayons une belle récolte et nous aurons toi et moi de la nourriture en abondance pour en donner aux autres. Et nous serons heureux d'un même et unique bonheur. Je suis toujours en route dans le divin fiat. Ma petite intelligence n'arrête jamais. Elle court toujours afin de suivre, dans la mesure du possible, la course incessante des actes que la divine volonté accomplit par amour pour les créatures. Il m'est impossible d'imaginer ne pas courir dans son amour, alors que je sais qu'il m'aime et ne cesse jamais de m'aimer. Je me sens dans le labyrinthe de son amour. Je l'aime sans effort et je veux connaître son amour pour savoir combien il peut m'aimer plus encore. Je suis alors surprise de voir son immense mer d'amour alors que le mien est à peine une petite goutte sortie d'ailleurs de cette mer d'amour. Il est bon pour moi de rester dans cette mer d'amour et de lui dire « Ton amour est à moi et par conséquent nous nous aimons d'un même amour. » Cela me calme et le divin vouloir est content. Il est nécessaire d'avoir de l'audace et de prendre son amour, autrement, il ne nous reste rien à donner qu'un amour si minuscule qu'il meurt sur les lèvres. Je disais ces bêtises lorsque mon doux Jésus, le bien-aimé de ma vie, m'a fait une brève visite. Il semblait prendre plaisir à m'entendre et il me dit « Ma petite fille, les actes, les sacrifices spontanés et non forcés que la créature fait pour moi me sont si agréables que pour y prendre plus de plaisir je les enferme dans mon cœur. Ma satisfaction est telle que je répète qu'ils sont beaux, que son amour est doux. Je retrouve en eux ma manière divine, mes souffrances spontanées, mon amour qui aime toujours, sans que personne ne me force ni ne me prie. Tu dois savoir qu'une des plus belles caractéristiques de ma divine volonté est de posséder par nature et comme propriété légitime la vertu de spontanéité. Tout en elle est spontanéité. Si elle aime, si elle travaille, si par un acte unique elle donne la vie et conserve toute chose, elle le fait sans effort et sans être priée par personne. Sa devise est « Je le veux et je le fais ». Car qui dit effort dit nécessité et nous n'en avons aucune. Qui dit effort dit manque de puissance. Nous sommes tout puissants par nature et que tout dépend de nous. Notre puissance peut faire toute chose en un instant, et tout défaire l'instant d'après si nous le voulons.
Qui dit effort dit manque d'amour. Notre amour est si grand qu'il tient de l'incroyable. Nous avons tout créé sans avoir été priés par qui que ce soit ou que quelqu'un nous le dise. Et dans la rédemption elle-même. Aucune loi ne m'obligeait à tant souffrir et même à mourir. Sinon ma loi d'amour est la vertu coopérative de ma divine spontanéité. Si bien que les souffrances ont été premièrement formées en moi. Je leur ai donné la vie. Pour les investir ensuite dans les créatures. Qui me les ont redonnées. Et c'est avec cet amour spontané par lequel je leur avais donné la vie que je les ai reçus des créatures. Personne n'aurait pu me toucher si je ne l'avais voulu. Toute la beauté, la bonté, la sainteté, la grandeur est dans l'œuvre accomplie de façon spontanée. Celui qui travaille et aime par force perd ce qu'il y a de plus beau. C'est alors un travail et un amour sans vie et sujet au changement alors que la spontanéité produit la fermeté dans le bien. Ma fille, le signe que l'âme vit dans ma divine volonté est qu'elle aime, travaille et souffre elle aussi spontanément sans aucun effort. Ma volonté qui est en elle lui communique sa spontanéité. Afin de l'avoir avec elle dans son amour qui court, dans ses œuvres qui n'arrêtent jamais. Autrement, ce serait pour ma volonté une gêne de l'avoir dans son sein de lumière. Sans la caractéristique de sa spontanéité. La créature garde alors le regard fixé sur mon divin fiat. Car elle ne veut pas rester en arrière, mais courir avec lui pour aimer avec son amour et se retrouver dans ses œuvres. Afin de le payer de retour et louer sa puissance et sa magnificence créatrice. Par conséquent, cours toujours. Et fais que ton âme, sans y être forcée, plonge toujours dans mon divin vouloir afin de partager sa multitude de stratagèmes amoureux pour les créatures. Je ressens une force irrésistible qui ne me permet jamais d'arrêter. Il me semble que chaque chose créée me dit tout ce que mon doux Jésus a fait et a souffert. C'est pour toi et par amour pour toi que j'ai tout créé. Tu ne veux rien mettre de toi par amour pour moi. Rien qui vienne de toi dans ce que j'ai fait pour toi. J'ai pleuré pour toi, j'ai souffert et je suis mort pour toi. Et tu ne veux rien mettre dans mes larmes, dans mes souffrances et dans ma mort. Tout mon être te recherche et tu ne veux pas rechercher toutes mes choses pour les investir et y enclore ton « je t'aime ». Je suis tout amour et tu ne veux pas être tout amour pour moi. J'étais confuse et mon pauvre esprit a suivi le cours des actes accomplis par la divine volonté afin de pouvoir dire « J'ai mis moi aussi quelque chose de moi dans tes actes ». C'est peut-être un petit je t'aime. Mais dans mon je t'aime, j'ai tout mis de moi-même. Je continuais ma course lorsque mon doux Jésus m'a fait sa petite visite surprise. Toute bonté, il me dit. Ma bienheureuse fille. Tu dois savoir que l'amour véritable dans la créature me fait tout oublier et me dispose à concéder que ma volonté vienne régner sur la terre. Ce n'est pas que je perde la mémoire. Ce serait un défaut et il ne peut pas y en avoir en moi. C'est parce que j'éprouve un si grand plaisir dans l'amour véritable de la créature. Lorsque toutes les particules de son être me disent qu'elle m'aime. Cet amour débordant m'investit et parcourt tout mon être et toutes mes œuvres.
Ainsi il me fait ressentir son amour partout et en toutes choses. C'est pour jouir de l'amour de cette créature que je mets toutes choses de côté comme si je les oubliais. La créature me dispose à lui donner des choses surprenantes. Tout ce qu'elle veut, et à compléter le royaume de ma volonté. L'amour véritable possède un tel pouvoir qu'il appelle ma volonté à devenir la vie de l'être humain. Tu dois savoir que lorsque j'ai étendu les cieux et créé le soleil, dans mon omniscience j'ai vu ton amour parcourir le ciel, investir la lumière du soleil et former dans toutes les choses créer une petite place afin de m'aimer. Oh, combien j'étais heureux, et ma volonté depuis lors courait vers toi et vers ceux qui m'aimeraient pour être la vie de cette petite place d'amour. Tu vois par conséquent que ma volonté traversait les siècles pour les rassembler en un seul point et en un seul acte, et que je trouvais la petite place d'amour où mettre sa vie, afin de la poursuivre dans toute sa majesté et son divin décorum. Je suis venu sur la terre. Mais sais-tu en qui je trouvais la petite place où mettre ma vie? Dans l'amour véritable de la créature. Déjà je voyais ton amour qui me couronnait, investissait toute mon humanité et coulait dans mon sang, dans toutes mes particules, se mélangeant presque avec moi. Tout était pour moi en acte et comme présent. Mes larmes trouvaient la petite place où se couler. Mes souffrances et ma vie le refuge où se mettre en sûreté. Ma mort trouvait même la résurrection dans l'amour véritable de la créature, et ma divine volonté trouvait son royaume où régner. Par conséquent, si tu veux que ma divine volonté vienne régner et être la vie des créatures, fais en sorte que je trouve ton amour partout et en toutes choses, et que je le ressente toujours. Tu formeras ainsi le feu où tout brûler. En consumant tout ce qui n'est pas de ma volonté, tu formeras l'endroit où pouvoir placer ma volonté. Alors toutes mes œuvres trouveront leur place, le refuge, où continuer le bien et la vertu agissante qu'elles possèdent. Il y aura ainsi un échange. Tu trouveras ta petite place en moi et en toutes mes œuvres. Je la trouverai en toi et dans tous tes actes. Aussi, va toujours plus loin dans ma divine volonté afin de former le bûcher de l'amour, où tu te consumeras avec tous les obstacles qui l'empêchent de régner parmi les créatures. Je suis toujours à la recherche des actes de la divine volonté. Comme elle ne reste jamais à rien faire, il est merveilleux de pouvoir dire à mon Créateur que son divin fiat m'aime tellement, qu'il étend le ciel, crée le soleil, donne la vie au vent et à toutes choses parce qu'il m'aime. Et son amour est si grand qu'il me dit avec des actes et avec des paroles. C'est pour toi que j'ai fait cela. J'ai fait mon tour dans la création et le soleil, les étoiles, le soleil ainsi que toutes choses semblaient venir vers moi avec leur petit refrain. C'est pour toi que notre Créateur nous a créés, parce qu'il t'aime. Alors viens aimer celui qui t'aime tant. Je me suis dispersé dans les choses créées. Mon toujours aimable Jésus est venu à ma rencontre pour me dire: ma petite fille de mon divin vouloir, notre amour dans la création est si grand, que si la créature voulait y prêter attention, elle en serait submergée et ne pourrait faire autrement que nous aimer. Écoute ma fille,
jusqu'où arriva notre amour pour elle. Nous avons mis au monde la création sans la doter de raison. Oh! Si on la lui avait accordée, quelle gloire nous aurait apporté! Un ciel étendu toujours à la même place, parce que telle était notre volonté. Un soleil qui, immuable, administre fidèlement notre lumière, notre amour, notre douceur, nos parfums et tous nos bienfaits, parce que c'est ce que nous voulons. Un vent qui souffle et domine dans le vide infini de l'univers. Une mer qui murmure sans cesse. S'il avait possédé la raison, quelle gloire ne nous aurait-il pas dispensé? Mais non, notre amour cria plus fort que notre gloire et nous empêcha de doter de raison la création. Nous nous sommes dit: c'est par amour pour la créature que tout a été créé. C'est à elle que revient la raison, afin qu'elle vienne au ciel, pour nous donner en retour un amour incessant et une gloire pérenne, pour avoir étendu le ciel au-dessus de sa tête, et pour pouvoir ainsi entendre en chaque étoile, le cri de son amour inébranlable, afin qu'elle vienne dans le soleil, en s'y transformant. Elle nous paie en retour avec un amour de lumière, de douceur, et qu'elle nous rende l'amour que le soleil lui donne pour administrer nos bienfaits. Nous voulons donc la créature en toutes les choses créées, pour qu'elle nous apporte, et c'est un juste droit, ce que l'entière création nous aurait donné, si elle avait possédé la raison. Si nous avons doté la créature de raison, c'est pour que notre volonté puisse la dominer et ait sa place royale en elle comme elle l'a dans la création, et pour que, en l'unifiant avec toutes les choses créées, elle comprenne les notes d'amour que nous lui adressons et elle nous retourne les siennes chargées d'amour permanent et de gloire pérenne. Puisque nous ne cessons jamais de l'aimer, en paroles et avec des actes, elle est obligée de nous aimer et de ne pas rester en arrière, mais plutôt de venir à notre rencontre, mettant son amour dans les mêmes notes amoureuses que les nôtres. En outre, notre amour ne voulant jamais s'arrêter, il donne continuellement à la créature. Il n'est satisfait que quand il trouve de nouvelles astuces amoureuses, pour lui dire « Je t'ai constamment aimé » et d'un amour opératif. En effet, notre fiat investissait chaque chose créée d'un amour distinct, dans lequel il mettait, pour l'une, toute sa puissance, pour l'autre sa douceur, son amabilité, ou encore son amour qui ravit, qui retient, qui vince, de telle sorte que la créature ne puisse pas nous résister. On peut dire que notre fiat se servait dans la création d'une armée dont les armes étaient l'amour, les unes plus puissantes que les autres, et avait doté la créature de raison, afin qu'elle comprenne et reçoive ses armes d'amour par les choses créées. Étant investie de ces expédients d'amour particuliers, elle allait ainsi pouvoir nous dire, non seulement avec des paroles mais aussi avec des actes, tels que nous le faisons. Je t'aime d'un amour puissant, doux, aimable, au point de me sentir languir, de m'évanouir, et d'avoir besoin que tes bras me soutiennent. Serré contre toi, je sens que mon amour te ravit, te lie à moi et te vince. Ce sont les mêmes armes d'amour que tu m'as fournies,
qui t'aime et qui nous pousse dans la bataille de l'amour. Ma fille, combien d'amour caché possède la création. Puisque la créature ne s'élève pas dans notre volonté pour venir vivre en elle. Bien que dotée de raison, elle ne comprend rien, et elle nous prive de ce juste retour qui nous est dû. Dans ce cas, que fait-il notre amour? Il attend avec une patience invincible et perpétue son cri, qui supplie la créature de l'aimer. Ayant sacrifié par amour pour elle, la gloire interminable que lui aurait donnée la création tout entière, s'il l'avait dotée de raison. Par conséquent, sois attentive en vivant dans notre divin vouloir, afin que, en te révélant notre amour, il te cède les armes pour que tu nous aimes à travers ses propres qualités, oh! Combien je serai heureux, et toi aussi. Je reviens toujours dans le céleste héritage du divin fiat. Chacun de mes actes semble me faire retourner dans les bras de mon Père céleste. Pour y faire quoi? Pour recevoir un regard, un baiser, une caresse, un petit mot d'amour. Une connaissance de plus sur son être suprême afin de pouvoir mieux l'aimer. Pas seulement pour recevoir, mais aussi pour lui donner l'échange de sa paternelle tendresse. Dans le divin vouloir, Dieu développe sa paternité avec un tendre et indescriptible amour comme s'il attendait lui-même la créature pour la bercer dans ses bras et lui dire: sache que je suis ton père et que tu es ma fille. Oh! Combien j'aime la couronne de mes enfants autour de moi. Je suis plus heureux lorsqu'ils m'entourent. Je sens que je suis père et il n'y a pas de plus grand bonheur que de posséder un grand nombre d'enfants qui témoignent de l'amour de leur père. Et la créature qui entre dans le divin vouloir ne fait rien d'autre que d'être une fille pour son père. Mais lorsqu'elle est à l'extérieur du divin vouloir, les droits de paternité et de progéniture cessent. Mon esprit se perdait dans une foule de pensées sur le divin fiat. Alors mon souverain et céleste Jésus, le chéri de ma vie, m'a prise dans ses bras avec un amour plus que paternel, et il m'a dit: ma fille, si tu pouvais savoir. Avec quelles impatiences, avec quels soupirs. J'attends et attends encore de te voir revenir dans ma volonté. Tu reviendrais plus souvent. Mon amour ne me laisse pas de repos tant que je ne te vois pas sauter dans mes bras pour que je puisse te donner mon amour, ma tendresse paternelle, et recevoir le tien. Mais sais-tu quand tu sautes dans mes bras? Lorsque, toute petite, tu veux m'aimer et que tu ne sais pas comment faire. C'est ton « je t'aime » qui te fait sauter dans mes bras. Et comme tu vois que ton « je t'aime » est tout petit, tu prends hardiment mon amour pour me dire un très grand « je t'aime », et j'ai le plaisir d'avoir ma fille qui m'aime avec mon amour. Mes délices sont d'échanger mes actes avec cette créature dans ma volonté. Car c'est à mes enfants que je donne, et non à des étrangers à qui je devrais donner avec mesure. Mais pour mes enfants, je leur laisse prendre ce qu'ils veulent. Ainsi, chaque fois que tu penses à faire couler des petits actes dans ma volonté, ta prière, tes souffrances, ton « je vous aime », ton travail, ce sont des petites visites que tu rends à ton père pour lui demander quelque chose et ton père peut alors te répondre.
dis-moi ce que tu veux. Et sois certaine que tu obtiendras toujours des dons et des faveurs. Jésus a gardé le silence et j'ai ressenti le besoin extrême de me reposer dans ses bras pour me consoler de ses nombreuses privations. Mais je me suis aperçu avec surprise que mon doux Jésus avait un pinceau à la main et qu'avec une admirable maîtrise, il peignait dans mon âme vivante les actes de la divine volonté accomplie dans la création et la rédemption. Il reprit la parole et ajouta: Ma volonté renferme toutes choses, à l'intérieur comme à l'extérieur d'elle-même. Là où elle règne, elle ne sait ni ne peut être sans l'avis de ses actes. Parce que l'on peut appeler ces actes les bras, le pas, la parole de ma volonté. C'est pourquoi être dans la créature sans ses œuvres serait pour ma volonté comme une vie brisée, ce qui ne peut pas être. Par conséquent, je ne fais rien d'autre que peindre ses œuvres afin que là où il y a la vie, ses œuvres deviennent centrales. Tu vois par conséquent dans quel abîme divin se trouve la créature qui possède ma volonté en elle. Elle ressent en elle-même sa vie avec toutes ses œuvres centralisées dans sa petitesse, pour autant que cela soit possible pour une créature. Et en dehors d'elle-même. La créature ressent son infinité qui possède la force communicative. Et il lui semble être sous une pluie abondante qui fait pleuvoir sur elle. Ses œuvres, son amour et la multiplicité de ses biens divins. Ma divine volonté comprend toutes choses et veut tout donner à la créature. Elle veut pouvoir dire: je ne lui ai rien refusé, j'ai tout donné à celle qui vit dans ma volonté. Mon pauvre esprit se perd dans le divin vouloir, mais à un point tel que je ne sais plus comment répéter ce que je comprends ni ce que je ressens dans ce céleste séjour du divin fiat. Tout ce que je peux dire, c'est que je ressens la divine paternité qui m'attend entre ses bras, pour me dire avec tout son amour: nous sommes entre père et enfant. Viens dans ma paternelle tendresse et mon infinie douceur. Permets-moi d'être pour toi un père, car il n'y a pour moi pas de plus grand plaisir que de pouvoir développer ma paternité. Viens sans crainte. Viens en tant que fille me donner l'amour et la tendresse d'une fille. Lorsque ma volonté est une avec la tienne, je reçois la paternité et tu reçois le droit d'être ma fille. Oh, divine volonté, combien tu es admirable et puissante. Toi seul as la vertu d'effacer la distance et la dissemblance avec notre Père céleste. Il me semble que vivre en toi, c'est véritablement ressentir la divine paternité et se sentir fille de l'être suprême. Une foule de pensées envahissait mon esprit. Mon doux Jésus m'a fait une brève visite pour me dire: ma bienheureuse fille, vivre dans ma volonté c'est véritablement acquérir le droit d'être fille. Et Dieu obtient la suprématie, le commandement, le droit du Père. Lui seul sait comment unir les uns et les autres pour ne former qu'une seule vie. Tu dois savoir que la créature qui vit dans mon divin vouloir acquiert trois prérogatives. Premièrement, le droit à la vie divine. Tout ce qu'elle fait est vie. Si elle aime, elle ressent la vie de l'amour qui court dans l'esprit, le souffle, le cœur. Elle ressent en toute chose la vertu vitale qui forme en elle. Non pas un acte sujet à prendre fin, mais la continuation d'un acte qui forme la vie.
lorsqu'elle prie, qu'elle adore, qu'elle fasse réparation. Elle ressent la vie incessante de la prière, de l'adoration, de la réparation divine, qui ne connaît pas d'interruption. Chacun des actes accomplis dans ma volonté est un acte vital que l'âme acquiert. Tout est vie dans ma volonté. Et l'âme acquiert la vie du bien qu'elle fait dans ma volonté. La créature qui vit dans ma volonté a la vie en son pouvoir et elle sent la continuation de la vie de cet acte. Sinon, elle ne sent pas sa continuation et on ne peut pas appeler vie ce qui ne continue pas. C'est seulement dans ma volonté que ces actes trouvent la plénitude de la vie. Parce qu'ils ont pour commencement la vie divine, qui n'a pas de fin et qui peut par conséquent donner vie à toute chose. Au contraire, en dehors de ma volonté, même les plus grandes œuvres ont une fin. Oh! Quelle merveilleuse prérogative que ma volonté seule est capable de donner à l'âme qui sent ses actes se changer en vie divine éternelle. La deuxième prérogative est le droit de propriété. Mais qui peut l'accorder? Qui peut la constituer propriétaire? Ma volonté elle-même. Car en elle, il n'y a pas de pauvreté et tout est abondance. Abondance de sainteté, de lumière, de grâce, d'amour. Et comme la créature en possède la vie, il est juste que ces divines propriétés soient les siennes. Si bien que la créature se sent maîtresse de la sainteté, maîtresse de la lumière, de la grâce, de l'amour et de tous les biens divins. En dehors de ma volonté, la créature ne peut donner qu'avec mesure et sans accorder la propriété. Quelle différence entre les deux? Cette deuxième prérogative donne naissance à la troisième, le droit de gloire. Il n'y a aucune chose que puisse faire la créature, petite ou grande, naturelle ou surnaturelle, qui ne lui donne le droit de gloire. Le droit de glorifier son Créateur en toutes choses, même dans le souffle et dans le battement de cœur, glorifier en celui d'où vient toute gloire. C'est pourquoi tu trouveras dans ma volonté un droit divin sur toute chose. Car elle aime abandonner ses droits divins à la créature qu'elle aime comme sa fille. Je suis toujours entre les bras de la divine volonté et dans l'intense amertume des privations de mon doux Jésus. Plus qu'une mer, elle inonde ma pauvre âme. Sa lumière est inaccessible et je ne peux ni l'enfermer dans mon âme ni la comprendre. Mais elle ne me quitte jamais. Surmontant la mer de mon amertume, elle s'en sert comme d'une victoire sur ma pauvre volonté humaine. Ma bienheureuse fille, tu dois savoir que nous avons doté la créature de raison, pour qu'elle puisse connaître le bien et le mal dans les actes qu'elle accomplit. Si son acte est bon, elle en gagne un nouveau mérite, une nouvelle grâce, une nouvelle beauté et une plus grande union avec son Créateur. S'il est mauvais, elle en reçoit une souffrance qui lui fait ressentir sa faiblesse et la distance qui la sépare de celui qui l'a créée. La raison est l'œil de l'âme. La lumière qui parvient jusqu'à la créature lui fait voir la beauté de ses bonnes œuvres, le fruit de ses sacrifices lorsque la créature fait le mal. La raison sait comment la déchirer. La raison possède cette vertu que, si la créature agit bien, elle se sent au poste d'honneur et maîtresse d'elle-même. Et à cause du mérite qu'elle acquiert,
elle se sent forte et en paix. Si elle fait le mal, la créature se sent confuse et esclave de ses propres maux. Lorsqu'elle accomplit de bons actes dans ma divine volonté en vertu de la raison qu'elle possède, nous lui donnons le mérite des actes divins. Ce mérite lui est donné en fonction de ses connaissances. Si la volonté humaine veut verrer dans la nôtre, elle s'élève tellement qu'elle ne reste plus dans les profondeurs des actes humains, bien que bons. Mais elle entre dans le divin vouloir. Et elle imprègne son acte comme une éponge. De sa lumière, de sa sainteté et de son amour. Si bien que son acte disparaît dans le nôtre. Et que c'est notre acte divin qui réapparaît. Et comme la créature perd tout prestige humain dans notre divine volonté, on croit que la créature elle-même ne fait rien, mais cela n'est pas vrai. Lorsque ma volonté travaille, c'est en vertu du fil de la volonté humaine qu'elle a reçu dans ses mains et qui forme son prestige et ses conquêtes sur les actes de la créature. La raison humaine abandonne les droits qu'elle a reçus en hommage à ma volonté. Cela, c'est plus que faire quelque chose. Parce que Dieu reçoit alors l'échange du plus beau des dons qu'il a fait à la créature, c'est-à-dire la raison et la volonté. La créature nous donne avec cela tout ce qu'elle peut nous donner, elle nous reconnaît. Elle se renonce elle-même. Elle nous aime d'un très pur amour. Notre amour est tel que nous la revêtons de nous-mêmes. Nous lui donnons nos œuvres de telle sorte que la créature ne peut plus rien faire sans notre volonté. Et notre bonté est si grande que même lorsque la créature fait le bien humainement, nous lui en donnons le mérite humain. Parce que nous ne laissons jamais sans récompense un seul acte de la créature.